Биз бюгюнлюкде кёребиз, ма бир къауум, энди сизге да келелле, къайдам, имамланы барына да келелле да, тарыгъыу келеди. Особенно тиширыула тарыкъсала, эр кишилеринден хакъымы толу бермейди деген сагъатда бир къауум тиширыула айталла, азыгъымы да атамдан, анамдан ташып турама. Эр кишим джукъ этмейди, ишлемейди, къайдам, азыгъымы да атамдан, анамдан ташыйма. Неда атам, анам берген, снимать этип туралла, ма квартирде джашайбыз, эр кишим неме этмейди, къарамайды, квартир снимать этмейди. Не башхасы барды, къызларына бере ушайла дейди да эр кишиси. Алай даулашады. Къызларына къарай ушайла. Керек эселе, айырылсала да барсала дейди, къайдам, алай дейди. Ма бу затны юсюнде, керти да энди джарамагъанын ангылайбыз да, ма бу халда болгъанлагъа не дейсиз? Борчду, эр кишиге борчду Къуран бла бегип келген тиширыуну ашатхан, кийиндирген, джашатхан. Мекям берирге керекди джашарча, кийим берирге керекди киерча, аш-суу берирге керекди ичерча. Ол эр кишини эм биринчи борчуду, ол борчларын эталмагъаннга сен юйленме дерикбиз биз. Не ашар джерим джокъду, не джашатыр джерим, не кийим, бир зат эталлыкъ тюлме дегеннге. Юйленме. Юйленме. Аллах сеннге рызкъы бергинчи къадар. Хотя бы ол минимальный кюнде бир гырджын кусокну сен кесинг къарыуунг бла эталмай эсенг. Кесинг ашагъан затны ашатып, кесинг кийген себепча аллай бир кийиндирип, ол Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам келген этгенди да, бир сора келгенле да, бир тиширыу келген. Бу тилейле дегенди. Айтхан этгенди Аллах, билебиз да, динде не къызны юсюнден, не джашны юсюнден сора келселе, затны болгъаныча айтыргъа керекди. Былайда джашырыу джокъду, бу аманатды, билдирирге керекди. Аллахны келечисине, бу дегенди, таягъын къолундан тюшюрмейди дегенди. Бир да хыныт дегенди. А бу уа дегенди, не тюрлю да бир рызкъысы джокъду дегенди. Ма джугъу джокъду деген. Не бир туягъы, не бир заты, ма юсюнде кийиминден сора джугъу джокъду муну деген. Хо, сагъыш эт деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора эр киши эм биринчи борчун этмесе, сора мунга эр киши деп да не ат дерге керекди, билмейме.